D kibas sẽn loogã pʋgẽ, d paama sõsg ne kũngs hariko vɛɛrã kaoodba. Ad bãmb yẽ pẽgda Wẽnde tɩ bade raagã yaa sõama rõndã, a leb n dɩkda tao-tao. D kẽe kũngs raagã pʋgẽ n na n gese yaa sẽn be moosẽ wã n be sĩnd miisẽ wã bɩ moos kibarɛ. Rõndã sã n sɩda bɛɛngã pa tall raage, raagã pa yɩ sõma ye. Yʋʋm sẽn loogã yẽ ra yem la rõndã wa pa ra ye. Tõnd meng n mi n talla yolga naase nuu koos ka tɩ sa tɩ lebgd n togd n dɩk la rõndã tõnd sã n dɩk yel-yɛɛng meng d pa tõe tɩ sa ye, pa tõe tɩ yel-yɛɛngã meng loog. Yel-kãngã yaa rasem n naas rõndã. Fo sã n kẽng yagr wã pa tõe yaa fo tɩ bõosde b na wa kõ fo wame yaa toog fo sã n le wa raagã me bala fo me ratame n koose bũmb koom ligd rogr la rel nebã yetame t'a toogo tɩ b basd la rẽ kɩt raagã me n ka be la yʋʋm kãabã tõnd me n paamd 40 la tõnd me sã wa paam wa kilo 50 tõnd reedame la fo sã n da wa 60 dat tɩ b reeg wa 40 pa sakde nina basda meng la a sãag parsɛl wã meng n tag n dɩkɛ la a bas tõnd tɩ tõnd zĩ kaane yãmb pa ne zĩigã fãa bɛɛngã sẽn ka be la tõnd deegame pa rɩkd sãamdame. La a sã n dɩkda zĩigẽ wã n yaool n pa raad kũgs raagã pʋgẽ, yaa yɛla a rɛbda. Yaa wagdg pagba n yiisd bɛɛngã tõnd kao mengã pa kẽed woto ya wagdg la a kẽeda bãmb kẽed nina tõe n da yolg koabga yolg koabg la zaka nina ra wa yolg 90 n loog ne waga la tõnd kao fo tõe n kẽ meng dat yel-yɛɛngã meng pa tõe n paam fo raab sẽn pa waoog n yii fo sã n kẽ yel-yɛɛngã meng fo pa tõe n paam ya beel yel-yɛɛngã meng ya beel n tɛk la b yaoog n kõ fo rẽ f na n koosa ne fo toogo n yɩɩg wagdg rẽmba wagd rẽmba tõnd daad 90 fo kẽng tɩ rat 60 meng n pa tõe n paam. Yãga rẽmb pa kõt deta en gros sãn pa fo tõe n da yolg 50 yolg koabga yẽ menga b tõeme n loms ligdã n kõ zãma zẽng tɩ yẽ tɩ kʋ bãmb tɩ koos nana tɩ tõnd be ka n pa tõe n koosne b sã n kõt beene wa 60 tõnd yaa 40 60. Rẽ tõnd dee kɛgeng wã regla yĩnga ned sã yi zãma zẽng wã me pa tõe n da ye. La hariko vɛɛrã yaa kũngs rãmb n pa nonga bɩ yaa bõe n kɩtɛ t'a yiibã pa tao-tao raagẽ wã. Walla tõnd yẽ pa wʋmd yella võor mi yaa nebã n ka ligdi yaa bɛɛngã raab n pa waoogɛ tõnd pa mi ye. A ligd la pa tare pa sẽn pa nong b nongame la pa tɩ ligd n na n da ye ligd ka ye wɛ nebã sẽn zoe n tigim taab ka ligd ka be koos n pa raade pa tar n na n da n segl bõn me noog la f baood n na n segl n dɩ. Yaa sẽn dog n ning wɛs la bɩ yaa sẽn dog a yen-yen bɩ yaa bũmb a to hariko vɛɛrã sakda pɩʋʋgrɛ. D paama neb ning sẽn dogda n kaoosdẽ tɩ bãmb me na n kõ b tagsgo sẽn kẽed ne a raagã wɛɛngẽ. Tõnd sã n seg rɩɩbã fãa buudu hariko vɛɛra a raagã n tog n yɩɩd fãa n yɩɩda nebã nonga lame yẽ ligdã me ligdã yɩɩda booka taaba parce que rũnã rũnã tõnd sã n na n tog n da a kilo wã yaa koabg la tõnd raada raagã pʋgẽ la yẽnda tõnd sã n doga wotone nebã n dɩk yẽnda tʋʋle yɩɩda mũyã ne yɛla taaba. D sã n gese hariko vɛɛrã sẽn yaa kũngs tẽngã gʋlga pa nebã n pa nong ye wakat ninga tõe tɩ yaa tõog n ka be. D sẽn paam rɩtle wã bãng mita a Filomɛn wel-raoogɔ d kibas ning sẽn loogã pʋgẽ. D yãame tɩ hariko vɛɛrã nafa ninsaal yĩnsã me pʋgẽ yaa wʋsgo. Rẽ n so tɩ d rɩk d boole n kõt bãmb provinsã nin-buiido tɩ b rɩk hariko vɛɛrã n maan b rɩɩb sibri tɩ bada nafa wã ne ninsaal yĩnsã waoogã wʋsgɔ.